Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva nkhani ya mponda matiki wina inde munthu olemera wa ku Thyolo amene pakali pano wathawa chuma chimene adachipeza atakakhwima kwa msinganga wina mdziko la Mozambique, ndipo pano tikuyankhula akukhala kundilande kumene akugwira ntchito ya ulonda komanso akugona mnyumba yopanda ngakhale magetsi. Kodi chinachitika ndi chani kuti mkuluyu athawe chuma chimene wena omuona amamusilira nacho? Tiyeni timve nkhani yonse kuyambira pachiyambi. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi. Komanso mkutheka muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nafe, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Ndine mavuto kuseriwa ku Thyolo kutekerana. Ineyo kwathu ndine first born. Banyamata tuli mwana 6, anyamata 3, akazi 3. Komano mwakati onse takulira kuno kutekerani. Nditayamba standard 1, sindingakumbukira kwambiri ndi standard 1, komano ndikukumbukira kwambiri ndili form 1. Zapeza zona kuti banja la matakala ndi master linasokonekera. Nde zinapeza zona kuti takula kwambiri ndi mai. Bambo anakwatira mbalina, anakwatira cha kuzomba uko. So timaphunzira skulu muvutika momo njala choncho kugona nayo mukuziwa udindo oyang'ana mai eka umakhala ovuta apo choncho. Nde from there ndinapanga skulu yanga konkuno kumuzi pa community konkuno ku Thyolo kutekerani konkuno. Nayamba form 1, form 2, form 3, form 4. Nde ndili form 4 napeza zona kuti ndinapereka mimba pansikana wina pa skulu pathu pomwepo patekerani pompano. Nde maziwa munthu ndili pa skulu ndikudalira makolo ndaperekaso mimba kwa mkazi unalibe moyo kutera kwambiri. Ndalemba masafu sinachite bwino mkazi jasokana ninyanyalira kumakhala makolo anga. Nde makolo anga ndi ana 6 kale plus mkazi amene napereka mimba uja anali ngati mwana wana pa 7, nde moyo unali upota kwambiri. Ndeno ndalephera masafu aja kuona kuti pa khomo pali mkazi ndipange bwanji. Ndinapita mtaoni kukasaka makanya. Ndimagwira ntchito ku lab processors kulimbe kwa mwenye. Kumene kuja ndinapeza ku ndalama ndimasunga kumasungisa mkazi uja kumusi. Kwa mkazi uja sanapite kwa makhala ni makolo anga kumusi. Tinali chaka chanji maka yang'ana ntchito kumeneku? Kuchokera 2022 2023. Okay. Yeah. Nakhala kumene kuchaka from there nazabwerera kumuzi kuja. So ndabwerera kumuzi kuja. Zinapeza zona kuti ndinampeza nzanga amene ndimacheza naye ndacha kumuzi kuja akupanga business yokulisa fertilizer. Kumapita misiko siyana, kumapita kwa Nkando, kumapita kwa Goliath, misiko siyana pa Vumbwe, Luchenza, kumagulisa fertilizer misika. Ndi nthawi imene ndimampeza nzangayo akugulisa zimenezo, iyeyo anali atangoyamba kwa miezi 6. Business yokulisa fertilizer icha. Ndi zinapeza zona kuti ineyo nginaza mufusa se ndabwera mtaoni ndifuna zikhala konkuno ani ndifuna ndiyambe business imene inandipasa chidi business pomona kuti nzanga time ndimapita mtaoni anali asanambe business yo akupanga za ulimi. Ndi mtaoni mwe nakhala most chaka po rabwera ndimangomva kuti zangayo wapanga business koma ndaza kumana naye kimene naona kuti zanga yetu zinthu zomuyendera even maonekedwe kana sinta tupiri nabwera choncho. Nditamfusa bwino kuti business timakauda fertilizer mitengo yako kuti timagulisa motere ndi timaenda naye mmisika. Ndi utafuna ngati uli mpamba titakukuthandiza na usayambe business. Ndi nepona kuti nali mpamba nthawi imeneyo nali ndi almost I think nali 150,000 koma fertilizer terminali pa 60 chakuti. Ndi namba ndi matumba 3 njinga napempha nkolo wanga ku Palombe ananitumiza ndama anagula njinga second makumbukira anagula time 50,000. Mkazi uja akukhabe kwa makolo wangu kuja ndi ndizambe business ichi nauza makolo anga ndatala. Ndimafuna kuti nditasamuka ndikapanga rent. Makolo anga nana kuti palibe vuto. Ndi makani mkazi uja pa rent napeza nyumba ina yake kumuzi konkuno 15,000 makani mkazi uja. Mwana uja time natabaka aliso ndi miezi chulu kumatamangira chaka. Ndi zinapeza zona kuti nzanga uja kumapanga business ine kumapanga business. Kumano chomwe chimande kusazanga ndionena kuti business yake naenda kwambiri. Timati tikapita pasika yewe kuyala pacha ineso fertilizer zanga kuyala. Iyo chomwe na mamali za matumba 6.
mwina kwa 8 hours kama kwa 8 hours kumaliza matumba 6 ine ndili matumba awiri apa komosa maliza mwina ngogusa tumba limodzi ndakubwera nalo kumapita nalo kumosi kukomo ndikuti mawa nditawira nsika wina iye mawa kulawira koda kufeteza wina choncho anazapezeka anazagula njinga moto ya namba 2 chifani mabwera ntawuni mene nampezani njinga moto iyo yamba kale anagula namba 2 ineyo matumbanga mwaje choncho kumavugulizabe nimapeza profit mpaka nafika kumagula matumba mwina 5 chinthu chimwe napindula kwa nthawi imeneyo nzaka atagula njinga moto achiwiri ine nangopindula kugula screen ndi TV kwa munthu wina wake muzi kwathu kwa amene anabwera kuchokera ku Chuma. From there basi mapita choncho kumabeni mangusika zangu janagula malo anayamba kumanga shopu 2 months shopu anayiyamba mpaka kumaliza shopu ikulu kwambiri ndamati akapita mulimbi kokota fetereza makagula fetereza yamwina 3 tani kuzaza fetereza kuza kufutula mu shopu mwake mucho zoenda somisika anasiya amangotumano anyamata atamaliza ku shopu akeje chena chisitata anaza kukosa njinga moto namba 3 ineyo ku njinga moto sinagule koma masiku ake upanga business akufanana naza siku lina yake naza kala pay kulingalira naza mutana ndatamwene ine ndinenzano takulira limozi taendera limozi ndikufuna mundu uze chisisha business yana chifukwa inezo mandi tabisa mmene zinthu zanu mbutani zikuendera ananza kutoka sadanda ule siku naanza kuza kumaka siku lina lake kwa mkazi wake kunaoneka malio mkazi wake sister wake anamwalira anakudida njinga moto tena zandi bila plus mkazi wanga sister kwa mwalira anakwata palombe tifuna tupite kumaliro inaoja bwi nauza madam anga ndatazanga wachifua kwa tusa mabwera ndimwe ndikandivuto nasasa kubwereka njinga moto wake malinga kuti ya njinga moto zingapo ine ndime njinga moto ndikuza njinga mwana ndikutira nkolanga ku palombe yakapalasa ndeno from there as tinaza uzakazanga nda 10 tikire tikamkhazike nzathu kumaliro iyo ja anazabwera zandi peza kunyumba ali na madam wake anapanga haya gari moto yake kutokera kwako anatenga sazima yena ndanapanga haya gari moto yake ukatenga kazanga iyo ine kupita kupalombe kumaliro maliro jataikidwa azima yoseja nasya ku madam wangaja azima yana anasala ku bangira kuti maziwa pa mambo amaliro kachikira sumango nyamuka no sefe nanye mkwasibo mwelo loika amaliro bangira kuti ndima business nyumba sina sie kwa antu zinalibezo kuti of course yeye kwa kunali anyamata mbili muzo mutoti alinda anyamata mbili oti amamugirira Ntchito ndiye kitafika kutene kutigwerera tili museo tinakwera minibus tukira ku Palombe nakwera mulimbi chifukwa kuti makufuna sika pano zinthu zina mulimbi titafika mulimbi mwiri china ndabisa njona kuti tafika mulimbi anakumana ndi munthu wina wake kumakambirana za gali moto amwene gali moto ndifuna ndigule koma mukundidulitsira kwambiri makambirana pamwepo imene ndi 2023 chaka cha 2023 kumapeto kufuna tizwa 2024 pali wana chitika time I think munani mucha mu 23 cha mu December choncho kuti tizwa 2024 para usasa muna 4 days 5 days to 2024 makambirana za gari moto pamwepo andifuna ndigule gari moto ndi inene mazifusa ndati kodi uyuyu anjinga moto zatu anagula mwana anamanga shopu atafuna sokule gari moto kuma business iye bwachi zilabizo zina kukipemba anakambirana anagwirizana aya ubwere siku la ubwere la chitatu kumano pompano kumano fititana mwe nifana kugulisa ndi abwino kwambiri engine sinapasulidwe ndewe ukwena unipasa bwanji ndama kuwana bwanji 12 million ndanzanga uja makakamera kuti ine ndikupa 10 million kumakambirana baba timbira na phone timbira basi namfusa kana kale usina nyamba kumapita titafika kwao sanafika kwa mkwatu azimaje pambe jali ku Palombe titafika kwao azora msabita amwene tena kai kunyumba nakafika kuteni mwenye kujao kuna sister wake anatupigila cha kuja nasambasa kumkuja basi tinapita nyumba mwake kuona fikiza wachita kuzazi sa matumba mwena matumba feteza mene mwana mina matamgira handi ncha kuti nafuza mwene feteza magwanda yana alimagari mtamagwera kono kumanya masia feteza ndipo mboni antu amene amakhala kutegerani akumuziwa antu amene amakhala kuna akumuziwa ndi muntoti ndi munthu mkulu kwambiri kunapeza zana kuti zangaroja
anamanguswera kumanduza kunena kuti ineyo tofana ndikuuze ndiolemba mtima anandifusafusa lero tasamba pamene kuti nyumba mwake tiucheza ndiolemba mtima ngenazamuza kuti ineyo ndiolemba mtima alo business imafunika kulimba mtima inotu business imakupanga ngati mwana standard wani ototonga utenga zina zake kuyala magwafa pansi kuti akapenzi ina ati kuti asingojera mabusiness amapanga ino kwa muda kasi sindina best friend anga itakuzani chisi ndikadamu ine mkona mene ndikuvutikira mucha njinga kumapita kumazi kuti ndakusifitireza muntandi zinabe zozonaka kuti iyeyo anangakukicha bwino ndikuperekani kwa sing'anga wanga ndikusinanga ku Mozambique inaose ndikakatenga zinacha ndikapita ku Mozambique ndikakuperekezani kwa sing'anga wanga koma nkhani ndeke sisi osamuza munthu nali inayo chabwino zinabe zozonaka kuti patadusa 3 days tinapita nakatenga zimayacha anabwera mkazi wanga ndazimayena acha sawiri anazabwera siku lina anazanimbira fona kuti mawa linati Friday ananimbira fona kuti Saturday tinyange tipite kumene koko anazo ulibwera ndikutengeni anabwera kutenga moto ake tingirayo nananditenga napita ku Mozambique uko ndadusa umulanje tinakafika pa boda ya pa yolowera Mozambique kumulanje pa palimbuli tinatukira palimbuli pacha ndiro tutadusa palimbuli pa nalo katikati mwana mwake uko ndakauluka luwo pita katikati uko papa kendo kuta kundala ngosokoma ni katikati kwambiri tinakafika kwanzi nayo wake omano chomwe china ndikabwisa tikafika pakomopo tinapeza kalinga moto zambiri pali magari moto tikafika chochicha anakadikazika pena pake likhala napa nakhala pamenepo iye anakalowa mkati anadusa kuseko nyumba ina anakalowa mkati kena pakuzanditana kuti tabwera kuno ndinazapita kumene kuchako ndikafika kumene kuchako anazipulwa mkati mukathanatana pene momo mundiuza lombe asindalowa mkati mucha alizazonera kuti napeza mwanzimaya onenepa pachipolisi mwina zaka atakhala zaka isija kuti matamisa ndoje polisi anamba kundifusa ali ndikana munze kintu zanga anamba kundilongosowa iwe ndimavuto kuseriwe ndipo zimene ndikuziziwa ukufuna kuti ndizenza kupita chisogolo komanso kufuna chuma ngati zako amene akutani wakubweresa kuno kunde watani wafika koma kumakufunika kulemba mtima ineyo pompo namuzo malinga ndi mphawo mene nali nawo namuzo ndalemba mtima ayokhicha bwino tayimirirani ndinayimirira kuvulani malaya nazatula malaya alikhala pampikapo nazakhala kuteka pamenepo kena kwananda kuti achimwene kuno umafika kunoku kuli njira 5 zoti mukhoza kulemera kwa mawikiso osati sontha yaitali kuli njira 5 zoti mukhoza kulemera anaza kuti njira yoyamba ili kuno ni njira yophera chaka china chilichonse timaphamutu ndino muchita kusanga kuti chaka chimafanipa mwana wanga chaka chamandipa sister wanga chaka chamandipa wakuti ngati mungakhwime nokha ndikuti musipambumba akwano khokha koma ngati mungachite zizi mokuzana ndakazana ndimukiti chaka chamawa kwanu chaka china kwakazano chaka chamawa kwanu chaka china kwakazano namuza kuti njira imene sineka kwani aliziko njira namba 2 akuti njira namba 2 ndi azaka ndilemera kwa zaka zaka zanga zikazakwana ndizamwalira ndichomwe chimachitewo ndichonena kuti amakupasa amatenga nkuku amatenga chimanga kuponya pabwalo kaponya pabwalo pacha basi chomwe chimachita njoya kuti amatenga kumabwera nkuku ngokuti za masenga sumungazi ziwe zimakhaza masenga zimatoa chimanga ndengati nkuku zisingatoa chimanga 7 ndekuti mukhaza ka 7 mulemera kopi kumajaka kana basabira mfana mamwalira nkuku yabwera tolazera kimozi ndikuti mukhaole nazera kimozi ika chinacho mapelo to mukumwalira ya namba 2 imene ya namba 3 ina mavala sapato moyo wanga usi
ndizongovala silipasi zokha komanso chovala ndizini muchivala lolemba mpaka lolemba lisanasinthe kayanda patopa chimenecho ndavumbidwa mvula sindikuyenera kuchivula wiki yonse ndikuti wiki katha 7 days katha ndikasintha zovala zina koma ndikupala silipasi zokha koma ndikhala ndi chumaso sandimbichi ya namba 4 yanduza kuti pali ndondocha zimenezo amakupasa yaimuna ndi aikazi isanapite kotenga ndalama umafuna kuti aikazicho iwe wamamuna ugone yamamuna yagona kazako koma kumaipasa chakudya mamawa masana madzulo mitanda 7 ndiwo zanyama zokha imakhala kuti pina kwano kugona na utankazi wanga ni mwana sanga kuchisa njira yomaliza ni njira yonena kuti amakupasa njoka ena kuti izika seteka kumaliseje kwa madamu ako koma njoka kisimene anthu amayiziwa janena kuti imangoenda mashopu kugwidwa njoka isimagwidwa chifukwa chake amasakanira ni magazi ankasako amakupasa chitumwa ndi chuma chake makakhala kumaliseje kwa mkazi wako kwa nthawi imene ali pa maperiodi mwezi wamba amene mufuna kukhwimawo ndikuti akakawa kameza period kumazatenga chituma chakuita nacho kucha ngama kakupangira njoka imene simagwira ikaona kuti uku ndikukhwima njoka imene simapita koma akaza kwa mangonda madabu anthu ena ali chuma amuna kunenepa ana kunenepa koma akazi tupira vulali nosa kunenepa makakuta njoka yopatisa makazi kupasa njoka usapatiliza magazi ndi yaimabe yagwidwa kuma iyo simagwira chifukwa imakhala imaendera magazi akazako ndi ine nani akuti nditenge imeneyo yanaza kuti ukichabwino kumasana kupasa imene mpiteke mukakambira ndakazana nala kuti ukichabwino kumaso tukupasa ndikusambisa mankhwala tukupasa mankhwala kuti mukama uzakazana mtima wakhala uli itia sarakaniya anasambisa mankhwala anandisambisa mankhwala anandipasa mankhwala anandikupipa kata 2 days ndibwerereko tatu kamenemo namuzanzanga uja zomwe zaenda nkatema anaweza kuti okay usakadandaule akazakusoneza kampanawo izosizani izitheka tinatengana tinakafika kucholo mazulo afika na uzakazanga kumalo kuja napita kuti fana akangusulira kuti fana piti kuna kwake business ata kumandikawa samandikawe ndrama ndi akazanga jana kumalo kulicha bwino nitafika kucholo kuja nao za madamanga ngata madam kumalo kuja napita mtu wakutoa kuti zatu msamango mona zintu akukula zija ndi nthawi imene tijabwere kuchokera ku Mozambique kucha ayi anaopitika kuti ndikabwera ndi filitani ndakazanga so filitani jana ibona ndakazanga so filitani like filipo mkono wa bora filitani ndinga moto anamanga shopu kayo cheka imene ti 2024 imene chamu 2024 mujana mo atingi mnani mu 2024 mu June mamona akazanga nasira yenda mona nkana yake ndi akuti akazanga so nachifaje mkoa jana bomera sanatani sanakane nabiza zona kuti basi itapanga zimene zijazo kazanga napo mlauke katengeni chabwino kile matima tinapita kumene kucha siku lina hapo ndinaenda ndeka sinapitaniza ngafika kumalo yani mazo wako titakafika kumalo kucha anandondera mwagambira ndakaza ndikuti ndakambira ndakaza nakuti asinikhulupirira ndikuti ndakambira nawo akazanga ndifona ndikuti ndifona taibe phone basi napasa mai phone na ndika kazanga akazanga nakuti alibe kuti ndavomera pasi na mimi natonga chikuchija chifukwa anandosa kuti ndikapita kumene kunditenge chovala chakati chakazanga natenga chimene chija napita nawo kumene kucha tafika kumene kucha natenga chovala chija panti ndikupanga mankhwala awo ndikucheka kasaza achani ndikupanga ngati chituma nandipasa anandoza kuti mukakafika musanalowe nyumba kaya mukafika masana mukatenga chituma chimbo chenjumba mukachisiye pakhonde muyamba mukachidisirana pakhonde kapachire kumasakalowe nyumba chituma ndikaona chinyumba mazulo zambira tenokoko ya nde ananduza kunena kuti ndikafika kwatu ndikafika ngati koko siku ndizatenge chinthu chicha ndizachirwese nyumba kumakazanga Ulonda inso ndile Ulonda mukunimva ndikumva ya ndizinabiza zona kuti ndikafika 10 koko ndikatengadi chinthu chicha
akasanga ali mbulanda ineso ndili mbulanda ndikuma chithumwa je ndikumayenda nacho kulowa pakhomo kulowa nyumba muja kudusa pakona pakapasa kuchipita kwathu kumati kunenera kuti iweyo tikufuna zichitumwa zikatenga ndalama zikabwesa ndalama koma polowera kopotulukira kuchidusa amene tikukudusisamo nde tinapanga zimenezo ndanato kuti tikachilowesa nyumba mwe tichidikire filitezi tichachitika filitezi anapesa makono tizachiwaze sikuti chambe kutenga ndalama ndi filitezi zitatha ine ndakazanga tinachisekereza pakona ndikuchiwaza mankhwala ndikunengerera tosokera masenge kuti tikufuna uyende kwene kuti kosi kumene kungatengere ndalama malo ena aliwonse upite iwe ukatengere ndalama upite kuchokera pano pa 10:30 kumeka mapana 11:30 panawa ukakhala wabwera tinatenga sanza lija kodisiya pansi ndikutenga mankhwala ndikuliwacha sanza lija mankhwala ndipasapasika komwe pompo inasanduka njoka asogole njoka ikulu kwambiri inadusa njoka ijamo muja mwina kukula kwake mungayerekeze motani njoka imeneyi kutalika kwake vina tingayerekere ngati mina 6 meters koma kunenepa kwake tingayerekeze ngati iyi ndi njoka ikulu kwambiri kunenepa kwake ndesisakulongosa kuti tingayerekeze ngati mwina mwendo wa munthu wachepa koma ntchafu ya munthu imakhala ikulu kwambiri komanso imakhala yosiyana ndi njoka zimene mkuziziwa chifukwa njoka imakhala yooneka mopsa komanso yoti kamaenda imatusa phokoso kwambiri koma phokoso tingalimve ndi ineyo ndakazangeneso mungalimveya ndi zino zamasenga ya ndi tinazapanga chonchi cha njoka ijanazatuluka kupita nzino ikamabwera njoka ija mmadziwo chifukwa tupita ndimamva kuzizira ngati wina alipomba kupanga akukupepererani mamba kuzizira nditanazamva kuzizira kuti onjekeja kubwera akazanga navo anakhala kuti nenda kucha maliseje kuidikira njoka ija itabwera akazangaja sanapange mantha inasewesa kumaliseje kuja ndikuyamba kulapula ndalama asogoleri ine sinakhulupirira zimene zinachitika pamenepo inalapula ndalama ndanazo kuti ikayamba kulavula ndalama ikamaliza imafoka imangogona ndimutengeso mazo mwaja muiwaza ndinatenga somaza jaso itamaliza kulavula ndalama ndinatenga somaza ja kuzaiwaza ndinafoka kuzasanduka sazala lumwe lija sazala pandira madamu lija tikulitenga sazala yangu siyamupika ndikupindikira kudikira kuti tilitumize sosiku lina mafungo zilumpisha siku asogole tinamba kuwenga ndalama imene tinapeza pampo siku limodzi tinapeza 1.7 million malo kwacho asogolera mawa kunja kwacha inaitenga ndalama jananda kuti takuitenga ndalama palibe kupera inaitenga ndalama ija inakakonzera fertilizer ndikumbukira nthawi inakakuwa matumba 8 kukati ndangaja ndalama ina tinaisaba koma kudisa ntchito zina pano kudisa siku linadapangaso chimodzimodzi nezaito isi inakabwerako so inakabweresa 1.2 million ndi ndalama ine nimene nasonga ija naitenga 2 million kakagula lifani kwa 2 weeks napeza ngagula lifani ndamba kutenga matumba asinga nali mtani nimefika kwa 15 business amba kuenda sogoleri kwa 2 kuima kwa na 3 weeks nagula malo nagula sonjoya zazingono zicha zikuwa na 200,000 namba kumanga shop ima kwa na miezi 3 shop yangu ya tajina jiji ya tanda gula sonjinga moto ina King Lion ima kwa na miezi 6 foto anga iri full ndasiyaso kwenda misika pa namba kugulisa zinthu pa shop mafeteza pa shop panga pacha nzamba kundiendera ikakona yo 2024 mu November tikulowa mu December manja msinyo kuti kazanga acha namba anokondano zama nene pale namba anokuona ndeno zinapeza kuti akazanga acha madamba kuti bwanji tukuyanga ndi moyo ndi kuchero fwa akataka naloneta tukumapano bali kuonda nazo kuti ndikuziyo koma ine ndikuziyo fana munthu nyana atandoza tale munabisira simunauze zimenezo ya sinauze fana nazo kuti naona kuti ndikauza akana asangalole chabwino ya ndeza bizana kuti basi ikapanga zimene zicha akazanga acha kumaonda tupiricha kumaonda betupiricha ndama zo zinarani zimabwera pakanagwa kali moto ani mali tutani naweza kwa sienta nani jina moto muna 6 ndama zina masomo kupanki nali mtoti yai andakukudeni kwa kondizo abono mimi nani ndama zo kiwa kwa mbili
zoti nagulaso malo namanga nyumba panowa namanga nyumba zingati namanga nyumba almost 9 komanso namangaso shop ina ngeko kumati ku chatu chenga kunagwa malo namanga shop ine kunamusa kupalata wanga china jesu asogole chimandendera bwino koma zinasezemera kuti akazangacha mafupa anokumaoneka kuli kuonda pamene zimafika pa size imene machita kuoneka mafupa awo unali mwezi wanji umene unde ndi pompano mu chaka chino 2025 momu mmene oho 2025 umemo ndi zati zina kuti akwawo anaya kuti bwanji mpira kuti pana makaezesi anapita kuchipata sanapeza kuti vinalizos koma anene ali kuziwa ndi namba ndo pasamata mayenga na ngatu jamone kila mati koma samata nini namba ndo pasamata ndi zati ndo kuti kazocha nakapita sokukuta kwa mayenga kusina za kunja ndatera kazanga pano pasaka ali kutekota maonda paka mazamwalira ndi masakutira sokazi wina sogolera mtu anga sona gwenda ndi basi manduza nthawi imene yaliya sinafuna kukuzania inaza kuti mese utani simupanga ndine nauza ndatayi nende sindikwanisa basi ndimene tikutana usiyali mwangosiya ndi china chilishani chikutani chichoka basi nakuti paliwe vuto chinachiso chichoke asogolere zinthu asogolere ndikangonyangwa kumene koko kungofika pakhomo ndinapeza pamene malo amene amasungene ndalama palibepo ngale mupanga ina ili kulingi kaya kananembera kuti gale muchita start kuno kusikwenda ndinali nditagula chigayo pavumbu apa akuchigayo kondeza kuchigayo sichikulira mushopu mwanga ndinafika mkati mucha mene masunga fetereza mucha kuona kuti zinthu matumba fetereza sakuoneka sunga matumba fetereza kung'amba kumaoneka ngati manyowa osatiso fetereza amene nagula 23-21 kapena urea uchayi zinthu atsogoleri mutu wanga sunagwire mtima ukumafuna ngati ndivule zovala ndikamaenda kumazoona kuti zovala zikundilemera ngati ndivule zionda malisechi kazangana chikuchitika ndi chano ndati sindikuziwa asogole nanyamba kuchokera kuchuwa kubangotamanga mpaka nakafika kuphira mwanje kuti kwagona kumene kuja ku 50 days akusogolera mutu anga usagwira kuphira mwanje ndekhandeka kumene kuchako chokera kumene nanyamba kumene kuchako koma chimene chimachite mesi nachizo mpaka nakafika kuti nyumba chikuchitika ndi chano kunapeza kuti nyumba akangazichi kunangobwera nalipembezo mphepo kunachokera sinaoneke kuchosa malata onse ndikunena pano zinyumba zangokhala ndiyo zokha malata anachoka malata kugwa pasi kupindika peneka kuti sungawongolese kuti kakhomere denga tsopano mphepo imene itabwera inangosasula nyumba zanu zokha basi pachamati munapanga nyumba 9 izo upasi wa siku limodzi koma nyumba za aneba zanga mendani za hosapasuka kuchokera pamenepo mutango tumagwira kupanga izi ndi pamene akulanga anandikanisa kundifunsa kuti chikuchitika ndi chani nimene namba kwaulira kuti ndati napanga zakuti ndinayana kuti pamene poto ndisena mumwembe sing'anga tipite kuti ana kupisa kumene kwanda ndende amene nakanchuwa zanga uchi anko wanga anapita kumene kuchako kuti kukakambira naye angati yachikuita ingateka mwakambirana nayo kuti munthu ujabu zinthu zapita ufuna kumukhalisa mmolathaimola zingakenimana kulisazi nzango kanaambira maja kanapanga bwanji nangotutumbuka ndiri bwinobwino koma chinthu langa china chilichonse chose inaphekatu pano ndikunena pano nanyamba kumuzi mkazi wanga pano tili kundirande ndigwina chita security ntaona asogolere koma zanga uchi iye zimene sanachite kakake ndonenepa tukake ndonenera chifukwa chena kuti iye anatenganjira kuphera amapha kwawo amaphaso koma nthawi imene anthu amamwalira kwawo sinimaza kuti chikuchitika mchana asogolere munafotokoza kuti munali ndi nyumba ndi malo amene mudasiya kumeneko nyumba almost 9 zimene chikuchitika ndi nyumba zimene zipakali pano nzotani ngakhale malata anachoka chikuchitika nchotani nyumbazo inagulisa komano chomwe chinandagulisa njena kuti ndagulisa ndalamazo malo samene kuti nyumbazo koma nangulisa malo ndi makoma amene anali maso malata panalibe inagulisa zonsezo kwa munthu winakenso kuchao konko nagulisa ndalama yochulukirapo koma ndalama amene ayendera within mwezi umodzi ndalama zatha pano ndikunena pano ngati ndili ndalama ndikumandalira ndigwire security ndigwire ntchito ndalama zonse inangosowa mosazikaso bwino pano pa malo anthu ena anatenga kumangapo nyumba ena anaguma zimene zakumangapo zinthu zawo zimagalimoto zinango zigulisa anyamatenakako ndi anda anabwera nandikula zimasikireti anachosa mwinjini ena anatenga mchani kula mchoncho fetezo jenali ngati manyowa anango zitenga kathira ena tomato chani panopa sindifuna subwera kumuzi chifukwa cha manyazi
mwina mawu amene mungafune kuwasira anthu amene akutimva pano akhale mawu otani? Mawanga ndonena kuti dzikoli lavuta alisafuna ndalama mukuziwa malawi amene akuyendera, koma ndalama zokhuza zoyendera mankhwala zoyendera kukhwima kuti peze ndalama zimaoneka zabwino ukamaziyamba, koma kumapeto kwake zimaza kupasa mavuto chifukwa chonena kuti samakuuza zinthu zina zimene zichafa amakubisa, komano kakha kuti wafika mu chinthu chowamba kumva ndalama zidakukoma ndi pamene amakuza kuti pamafunika tuzakuti pamafunika zakuti ndena nizonaka kwa anyamata makamaka zimene zikuchitika kwa anyamata ife langizonga zina kuti limbikirani pempherani Mulungu of course amapereka nthawi yake, musaone kuchedwa Mulungu azakupasani, koma ndalama zakuzenga kupfima sikabwino. Ngani ine panopa ndivile chine chichose pamene ndimayenda business yanu mwije ndagula kasitiki kanga nali palembi makhala bwinobwino njinga yakapalasa mwina panopa ndikandizilembera beza nomo panopa ndagula mwina njinga kanga ziwiri za nomo ndama za nomo, koma chifukwa tifuna kutamangira wina namuna wina then amandipasa pressure Mungu kuti analizanga ndiyeneza ndrosa mavuto mpaka leo pano ndibe chine chichose makhala kundiande ku nyumba ya panda magesi ya 15,000. tikati tibwerere mbuyo pang'ono zimenezi mwasiya liti komanso mwina chisire ni kufika pano munafotokozera akazi anu amangoonda pakali pano ali motani akazi anu? Panopa ningane kuti tuma zifika zimene zinazisiyana mu June so June, July until August yana zimene ziwiri panopa akazanga panopa tikukhala limodzi panopa zandabisa njemena kuti tikuvutika tena tumagono soja tena tikuvutika akazanga panopa ali bwinobwino tukira bwere yamonso ngati nthawi yayo umene timakhala makolo tinayamba business imatumba awiri jali bwinobwino tukira yamba kubwereramonso akhaso mwazosangawa zikongwa mbiri koma ningopempha chinyamata kuti chonde ndagwira mwendo chonde asafumire ndikuziwa kuti mavuto ndali kupamalawi pano koma chuma ichichi sichabwino.